Sangwa amahoro nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure imwe rudende igutohoreza amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya nino mu bisata bitandukanye nk'igisata c'inkino, igisata c'indero, igisata ca politike, igisata c'imigenderanire n'ayandi makungu, igisata c'ubutunzi, igisata c'agateka kazina muntu, igisata c'uburimyi n'ubworozi ndetse n'ibindi bisata bitandukanye. Ano makuru rero arabafatiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira. Mu Burundi hariko haravugwa cane uruhigi rukabije rw'abavunja amafaranga mvamakungu. Abamaze guhagarikwa n'igendereza ribahwikiriye ni benshi cane muri iyi minsi. Abakozi b'igendereza barakurikirana abadandaza amafaranga mvamakungu gushika mu makaritiye babamwo. Abafashwe baruhukirizwa mw'igendereza ry'igihugu aho bagirizwa guhungabanya ubutunzi bw'igihugu. Ntiduha amafaranga abantu tutazi ku bwoba bwo kugwa mu mutego. Abenshi bigira abakiriya. Uko akaba ariko umwe muri abo bavunja amafaranga yigana tumubajije uko bakora muri iki gihe. Vyinshi kuri iyo nkuru ni mukanya mu buryo bw'idonido, ntuje kure, ico utegerezwa gusa nyene ni ukubandanya kumwe natwe. Nayo kandi hari umumenyeshamakuru yabuzwe irengero mu gihugu c'u Burundi nyene, akaba yarasanzwe akorera ikimenyeshamakuru La Nova Burundi. Sandra Muhoza, umumenyeshamakuru w'ikinyamakuru La Nova Burundi mu buraruko bushira ubuseruko bw'igihugu, ntaratorwa kuva ku muhingamo wo kuri uwu wa gatandatu. Yanyitse inyuma yo kwitaba umugabo w'umurwizatunga yegereye CNDD-FDD yamuhamagaye kugira ngo amuhe amakuru. Igipolisi caho Ingozi coba cabwiye uwo bubakanye ko gipfunze uwo mukenyezi, ariko nta vyinshi cavuze. Yategerezwa kuvuganira n'uwo murwizatunga mu gisagara ca Ngozi mu buraruko bw'u Burundi aho mugenzi wacu akorera. Vyinshi kuri iyo nkuru ni mukanya mu buryo bw'idonido, ntuje kure. Nayo muyariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi, ndibugushikirize ino nkuru ivuga ko muri Nord Kivu M23 yagirizwa gukora ihonyabwoko ry'abahutu i Bukombo. Ishirahamwe ryigenga rishasha ryo muri Kongo ryarasohoye icegeranyo ku mutekano muri iyi ndwi. Rivuga abantu 58 bishwe, rikadoma urutoke kuri M23 ryagiriza gukora ihonyabwoko ry'abahutu. M23 irahakana ivyo yagirizwa, ikavuga ko ari irementanya rya Kinshasa rigamije guhungabanya inzira zose zigana ku mahoro arama mu buseruko bwa RDC. Vyinshi kuri iyo nkuru ni mukanya mu buryo bw'idonido, ntuje kure. Nayo kandi hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndibunagushikirize ino nkuru ivuga ko i Masisi ubusuma bw'ivyuma vy'iradiyo Karembe RCKA FM bwakozwe n'abantu bitwaje ibigwanisho. Iradiyo Karembe RCKA ikorera muri groupement ya Bashari Makoto muri teritwari ya Masisi yaribwe n'abantu bitwaje ibigwanisho. Umuyobozi mukuru w'iyo radiyo Byanikiro Bwenge yatomoye ko ico gitero cabaye mu kwezi kwa gatatu, nubwo abitangaje ubu. Sayo gusa, ayo hamwe n'ayandi ni mukanya mu buryo bw'idonido, ntuje kure. Ico utegerezwa gusa ni ukumanuka munsi y'ino video hama ugafyona imbere y'ijambo Isange TV, haraba handitse ijambo s'abone canke subscribe, urafyonda ko hama uba udushikirije intererano yawe yo kuja turakuronsa amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza. Ano makuru ku buryo burambuye nunyemerere nyatangurire kuri no nkuru ivuga ko mu Burundi hariko haraba uruhigi rukabije rw'abavunja amafaranga mvamakungu. Abamaze guhagarikwa n'igendereza ribahwikiriye ni benshi cane muri iyi minsi. Abakozi b'igendereza barakurikirana abadandaza amafaranga mvamakungu gushika mu makaritiye babamwo. Abafashwe baruhukirizwa mw'igendereza ry'igihugu aho bagirizwa guhungabanya ubutunzi bw'igihugu. Ntiduha amafaranga abantu tutazi ku bwoba bwo kugwa mu mutego. Abenshi bigira abakiriya. Uko akaba ariko umwe muri abo bavunja amafaranga yigana tumubajije uko bariko bakora muri iki gihe. Indwi zibiri zigomba zikwire hatanguye urwo ruhigi ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura. Ibibanza bikunda kuba birimwo abo bavunja amafaranga y'agaciro birazwi. Kugira ngo biyereke abakiriya, bamwe bararya akara abariko bararengana bababaza nimba bakeneye kuvunjisha, ariko haraheze umwanya ibintu bihindutse. No mu makaritiye babayeho mu bwoba bwinshi, baratinyira umutekano wabo. Abakozi b'igendereza rimwe na rimwe baraherekezwa n'abasivile.
rimwe na rimwe ni bagenzi bacu badutanga bigira nk'aho umengo muriko muravugana ariko bamaze guha ikimenyetso umukozi w'igendereza akagufata ntitugishaka kuza mu gisagara ibyo ntibivugwa n'ubundi avunja abafashwe baca bajanwa ubwo nyene mwigendereza kubazwa bamwe bararekurwa babanje gutangishwa ihadabu abandi bakajanwa mw'ibohero rikuru inyuma y'iminsi mikeya baba bamaze mu gasho k'igendereza bagirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu nk'uko bivugwa n'abavuganye na SOS Media Burundi natwe dukesha iyi nkuru urashobora kurekurwa ariko inyuma yo gutanga ico ufise cose citwa amafaranga amarundi ndetse na mvamakungu canke hakagira umutegetsi aza kugutabara uko akaba ariko ubundi hagaragaza umubabaro twokwibutsa ko igiciro c'idolari kiduga ku munsi ku wa kane uheze ryagurishwa amafaranga y'amarundi ibihumbi 5,250 rikagurwa ibihumbi 5,290 ku isoko yo mu Kinywabi muri banki nkuru naho idolari urigura yatanga ibihumbi 2,848 n'ibice bitanu hama rikagurishwa ibihumbi 2,898 n'ibice bitanu y'amarundi nayo mu yandi makuru kandi nuko hari umumenyeshamakuru yabuzwe irengero mu Burundi Sandra Muhoza umumenyeshamakuru w'ikinyamakuru La Nova Burundi mu buraruko bushira ubuseruko bw'igihugu naratorwa kuva ku muhingamo wo kuri uwa gatandatu yanyitse inyuma yo kwitaba umugabo w'umurwizatunga yegereye CNDD FDD yamuhamagaye kugira ngo amuhe amakuru igipolisi caho Ingozi coba cabwiye uwo bubakanye ko gipfunze uwo mukenyezi ariko nta vyinshi cavuze yategerezwa kuvuganira n'uwo murwizatunga mu gisagara ca Ngozi mu buraruko bw'u Burundi aho mugenzi wacu aba mugenzi wacu ntiyitaba itelefone nubwo ngendanwa yiwe ihamagara kubw'amasoko yacu telefone yiwe irahamagara ariko ntiyitaba umurungikiye ubutumwa bwa WhatsApp arishura ariko bikaboneka ko atinya bikaboneka ko yoba acunzwe canke ngendanwa yiwe ifiswe n'ubundi muntu kuko akaba ariko vyiganwa n'isoko ryegereye iyo dosiye mu gihe yaburwa Sandra Muhoza yari yitavye umugabo w'umurwizatunga yegereye CNDD FDD ni ukuvuga umugambwe uri ku butegetsi yamuhamagaye ngo amuhe amakuru kubw'umukoresha wiwe ntiryari irya mbere haja gukora amakuru kuri uwo mugabo azwi cane mu rudandazwa rw'ibitoro uburimyi hamwe n'icukurwa ry'ubutare n'ishwagara igipolisi coba cabwiye umugabo wiwe ko kimufise ariko nta vyinshi kivuga turiko turamubaza uko akaba ariko umugabo wa mugenzi wacu yoba yabwiwe n'igipolisi c'Ingozi kuri uw'Imana himva ariko arakorwa ko amatohoza n'ikibanza apfungiwemwo imvo yuko yoba ariko arakorwa ko amatohoza n'ikibanza apfungiwemwo ntivyamenyeshejwe umuryango wiwe uratewe umutima uhagaze ugatinya umutekano wiwe twamurondeye mu busho bwose buzwi turamubura uko akaba ariko umwe mu bo mu muryango wiwe avuga imbere yo kuja mu kinyamakuru La Nova Burundi mu ntango za 2024 yakorera mu ntara z'uburaruko bushira ubuseruko bw'u Burundi Sandra Muhoza yakoreye kandi radio Bonesha FM ndetse na Ntumbero FM yugaye nayo mu makuru ariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi nonyemerere nkushikirize ino nkuru ivuga ko M23 yagirizwa gukora ihonyabwoko ry'abahutu i Bukombo ni muri Nord Kivu ishramwe ryigenga rishasha ryo muri Kongo ryarasohoye icegeranyo ku mutekano muri iyi ndwi rivuga abantu 58 bishwe rikadoma urutoke kuri M23 ryagiriza gukora ihonyabwoko ry'abahutu M23 irahakana ivyo yagirizwa ahubwo ikavuga ko hari irementanya rya Kinshasa rigamije guhungabanya inzira zose zigana ku mahoro arama mu buseruko bwa RDC kubw'iryo shirahamwe rishasha ridaharanira inyungu za politike i Bukombo abishwe bose ni abasivile biciwe muri sheferi ya Bwito kuri teritwari ya Rucuru mu ntara ya Nord Kivu hariho abantu 33 bishwe banizwe umwe yaturiwe batanu baciwe imitwe n'abandi bagandaguwe uko akaba ariko iryo shiramwe rimenyesha rikanatomora ko hari abakenyezi bane umwigeme umwe w'imyaka 5 n'abahungu babiri bakiri bato cane muri abo bishwe
Shukuru Surusaza Kingston arongoye iryo shirahamwe yagiriza M23 gukorera ihonyabwoko abahutu. Umuryango mpuzamakungu utegerezwa kumenya ko hari ihonyabwoko ririko rirakorerwa abahutu kandi utegerezwa kuva mu gacerere. Nta n'umwe yibagiye ko no mu mwaka w'1993 abo bagabo nyene bari bateye uruhagarara hagati y'abanande. Nta n'umwe yibagiye ko no mu mwaka w'1993 abo bagabo nyene bari bateye uruhagarara hagati y'abanande, hunde ndetse n'abahutu gushika aho batera intambara y'amoko yiswe Magrivi na Shenge Hunde yahitanye abantu benshi b'inzirakarengane. Uko akaba ariko yatangaje. Ku ruhande rwayo M23 iriyamiriza ivyo yagirizwa vyose ikavuga ko ari irementanya ririko rikorwa na Kinshasa mu ntumbero yo kuburabuza inzira zose zerekeza ku mahoro arama muri ico gice c'uburengero bwa Kongo. Ntibidutangaza kubona ishirahamwe ritangaza ibintu nk'ivyo. Ni ibisanzwe kuko urunani rwa leta nawe rudakoresha kugira ngo rugerageze guhungabanya amahoro n'ituze ry'abanyagihugu. Uku akaba ariko vyashikirijwe na Lawrence Kanyuka ajejwe guhanahana amakuru mu runani AFC, ni ukuvuga Alliance Fleuve Congo. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko avugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure. Ico utegerezwa gusa ni ugufyonda sabone canke subscribe nawe utarafyondako hama ukabandanya ushikirwa n'amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza.